Gocagocile wandazi. Into yokuqala ethethwa ngulo mdumisi okokuba le ndumiso ibhalwa ngubani andingetsho, kodwa into endiqiniseke ngayo yile isisihloko sale ndumiso: uThixo wazi zonke izinto, uThixo kuzo zonke indawo. And into yokuqala endifuna okokubana siyikhangele, uThixo wazi zonke izinto. Utsho lo mdumisi, Thixo undigocagocile wandazi, Thixo saziyo, a God who has a knowledge of us. Bathi ke abantu abafundile, knowledge is power. Now bafundile. Amen. Oh. Ndazibuza okokubana mhlawumbi inoba ithetha ukuthini le ntetho ethi ulwazi ngamandla. Amen. Hey. Rhamente kaThixo, ndifuna ukuthetha ngolwazi likaThixo olusikhuselayo. Yabona umuntu okwaziyo unamandla amabini. Uyakwazi okokubana akulimaze ngolwazi analo ngawe. Uyakwazi ukuba ingcwelerha yokwaziwa ngumntu, ngoba abantu abangakwazi abanawo amandla okungcwelerha. And so knowledge is indeed power, but you can use power ngendlela ezimbini: okokubana umuntu omaziyo umonzakalise okanye umkhusele. Yehova undigocagocile wandazi. Rhamente kaThixo, into eyenzakalise laa mntu wenwele ezinkulu uSamson, kwaba khona umntu omaziyo wade wazi amandla akhe, kanti uzawusebenzisa amandla ukumngcwelerha. Silapha namhlanje sizwe ingcwelerha zamandla abantu abasaziyo. Ndiyakuva mzalwane. Umlumkele umuntu okwaziyo, ngoba lowo mntu unamandla amabini okokubana akukhusele okanye akungcwelele. Rhamente kaThixo, rhamente kaThixo, kodwa ndilapha namhlanje ndizothetha ngolwazi lukaThixo, ulwazi lukaThixo olusikhuselayo, olusikhuselayo. Uthi Davide, Thixo, indlela ondazi ngayo, it is as if you have searched me. Undigocagocile, uthatha ixesha. And bathi ababhali, eli gama elithi search lifana neli elisetyenziswayo to dig, xa abantu emayini besemba. And so xa isithi Thixo undigocagocile, meaning that Thixo nezinto ubuzifihlile wakusemba zivela ngaphandle, kodwa jonga uThixo emanelanda seyikwazi emthondweni wakho, ngoba uthando lukaThixo luyasikhusela. A protective love of God. Ndilapha namhlanje, rhamente kaThixo, ndizothi uThixo uyasazi, uThixo uyasazi, yaye uThixo indlela asithanda ngayo uthi ubhideke ucinga akakwazi. Uthi xa uthando lwakhe lukwenza uzive ngathi wenza konke okuhle, kube ngathi uThixo unezinto ezimdaka zakho angazazi ngenxa yokuthandwa kwakhe nguwe. Imbhide le nto uDavide xa ezibone ngumoni kodwa uthandwe ngathi uyilungisa, athi kanti Thixo uyintoni umntu? Thixo kutheni umthanda kangaka? Kutheni umnonelela? Kube ngathi lithanda ilungisa. Rhamente kaThixo. UThixo umehluko ke phakathi koThixo nomntu. Umuntu uthi akwazi weaknesses zakho azisebenzise ukukuwisa, kodwa uThixo uthi akwazi weaknesses zakho asondele enzeke okokwana ezi ndawo obuthathaka kuzo uthando lwakhe likuxhase. Sime apho tata umongameli, ayisokuko nobana sithandaza ngcono. Sime apha ngoba uThixo wazi ubuthathaka bethu. Sithi xa sime phambi kwabantu, sithi xa sime elizweni, uThixo ii-weaknesses zethu azixhase ngofefe lwakhe, because his love is protective. And so welcome to this love of God. It will always be with you. It will always protect you. The love of God. Rhamente kaThixo, rhamente kaThixo. Manditsibele kumgca olandelayo. Uthini lo mdumisi? Uthi Thixo wazi ukuhlala, wazi ukusuka, wazi ukulala, wazi ukuhamba. Zimbini ii-postures esizifumana apha, amaxesha akwaphansi namaxesha okuphakama. Ukuhlala kule text it does not mean ukuhlala phansi, kodwa ukuhlala it is a state sokukhahlelwa phansi, the down moments of your life. Amathuba okubona ungena abahlobo, amathuba okufeyila esikolweni, amathuba wokuphelelwa ngumsebenzi. Uthi uDavide wazi ukuhlala kwawo. Silapha namhlanje, ungathi xa sicula singabantu abamile, kodwa ubomi bethu usikulela phansi. Kumnandi apha ecaweni ngoba kukude nee-realities zethu. Kukho ii-leaders apha at this moment zikuhlala, kodwa uthi uDavide, God is a God of our ups and downs. Rhamente kaThixo, uThixo ngamaxesha okuhlala kwethu phansi uthatha ixesha ahlale nathi, ahlale nathi phansi. Ndibona kule vangeli kaJohane nabo abafundisi nangamawisile azohlekisa ngomntu phambi kwaThixo, athi umntu seyiphansi, seyingenasidima, bamrhuqa phansi phambi kwenkonzo kaThixo. Rhamente kaThixo, abantu esingabo abahlekisa ngabanye abantu. Uthi umbhali basondela abaFarasi, nanku lo mfazi simbambe krekreza, uthini na wena kwezi zinto? Kwathi ngokuthi uDavide, you know when I sit, uthi umbhali uYesu akhange aphendule nanye into, kodwa wathatha ilitye wathi xa ikhangela ubuphantsi bale ntombazana wehla, ngoba uThixo xa umntu wakhe phantsi uyehla ahlale naye phantsi. When everyone looked down, xa wonke umntu wayijongela phantsi lo mfazi, wonke umntu enemvenyana, uThixo wathi okokubana nijongela phantsi umntu wam, konyanzeleka ukuze nifikelele kum nijonge ngaphantsi kwakhe. A God who stoops to our level. uThixo owehlayo ahlale nomntu ophansi. Rhamente kaThixo, ndilapha namhlanje. Uthe umongameli emnqophisweni, ngaphakathi kwethu kukho indoda engaziwayo. Phakathi kokuhlala kwenu kukho uThixo owehlayo ahlale nani. Andiyamthanda uDavide rhamente. Uthi wazi ukuhlala nothini, ayipheleli ekuhlaleni, ngoba xa seyehlile akanyuki yedwa. Xa seyehlile uThixo unyuka nomntu wakhe olidlafu. Xa esehlile uThixo unyuka nesidima samakhaya ethu. Xa seyehlile uThixo unyuka nawe ungaphathekanga kakuhle emsebenzini. Vumani ndithi kulo nyaka uThixo uzakwehla phakathi kweemeko zethu, athi seyehlile aninyuse. Nditsho nithethe njengalo mculi wazi ukusuka, ukuhlala nokusukuma kwa. Mandisonge ke, mandisonge ngelithi uthi uYesu kulo mfazi xa esukuma, ngoba ukwehla kukaYesu kukuhamba kwezinye izinto. Kuthiwa babephethe amatye, kuthiwa babephethe amatye, because the love of God, it surrounds us, iyasibiyela phakathi kweemeko zelizwe eziphethe amatye. Kodwa ukwehla kukaThixo wehla namatye asesandleni, ngoba uthi umbhali wathi akwehla ehla amatye ayelungiselwe ukuxuluba nomfazi, angehli nje zadunguka intaba. Ngenxa yokwehla kukaThixo uza kwehla phakathi kwempilo yakho, utshaba luhlisa amatye ezandleni ludunguke. Khona ngalo xesha. Athi xa iphakamisa amehlo uthi umbhali akabona mntu, akabona mntu. Zonke ezi zinto bezimphathela amatye, zonke ezi zinto bezimlilisa inyembezi. Ngokwehla kukaThixo, ngokwehla kukaThixo iintshaba ziyabaleka, iintshaba ziyajika. Athi xa ivuka ke ngoku uYesu athi, mfazi ndini, bapha abamangaleli bakho, bapha abamangaleli yakho. Iyeza ke yakho imini uYesu azawubuza lo mbuzo, uthi xa uqalaza uthi hayi, andisaziboni, andisaziboni. Rhamente kaThixo. Athi ke ngoku lo mdumisi xa eyivala, ngasemva nangaphambili ngaxeshanye, bazalwane bam, akukho xesha apho uThixo xa ephambi komntu angabikho ngasemva. Uthi lo mbhali, ndixakwa yinto ethi xa ndijonga phambili ukhona, xa ndiva izingqi zotshaba lam ngasemva ndijonge, andiliboni utshaba, ndibona wena. Utsho ndijikelezile, uthando lwakho lundingqingile. Rhamente kaThixo, ndivumeleni ke nditolike izinto zibe mbili. Ngasemva, that is the past, that is the past. Ingemva lakho kunezinto besizenza ngaphambi kobana size kulo mbutho, and sithi xa sesilapha ziveza izandla zifuna ukusirhola. Kodwa ivale umbhali uthi ngamaxesha ababalutshaba lufuna ukusitsala ngasemva, kukho uThixo ozibhlokhayo. Ndakhumbula ngalaa mini amaSirayeli ewalolwandle olubomvu, ulwandle lungaphambi kwawo. Uthi umbhali isithunywa sikaThixo sasihamba phambi kwakho, sasuka saza ngasemva, lasuka ilifu likaThixo lahamba ngaphambili. UThixo waba ngaphambili, waba ngasemva. UThixo sibiyelayo usikhusela kuzo zonke. Hayi, sikhusela kuzo zonke, emva nangaphambili, emva nangaphambili. Ezinye asiziboni, kodwa uThixo uyazisonga, atsho umhlabelelo wasekhaya, ngoba zonke emva nangaphambili ziyasongwa, ziyasongwa nguwe. Nezakho iintshaba, nezakho iintshaba ziyasongwa. Athi ke ngoku lo mbhali nangaphambili, and that is the future. The God who is the God of the past. Yabona, ungoboyikiswa babantu abakwazi ungekabi ngumzalwane, ngoba aba bantu bayazicingela uba banamandla okwehlisa izidima zethu. UThixo. Is the God of the past, the God of the present, and the God of the future. Khonto angayazi uThixo. And so xa isithi lo mbhali, rhamente kaThixo ndifuna uyeka. Uthi lo mbhali ngasemva nangaphambili. Uthi ngoku sowume ngasemva. You also get into my future and you see it how it looks like. Uthi ngoku uThixo soyibonile ifuture yam ngenxa yokundikhathalela kwakho, uyandikhokhela Thixo, awundiyeki enzele ngamaxesha emigodi engaphambili. Uthi lo mbhali ubeka isandla sakho phezu kwentloko yam, umane uThixo usithi sidlule ezintweni ngoba isandla sakhe singaphezu kwethu. Sujongo okokubana ngubani onawe, ngoba the presence of God is enough for all of us. It is before us, it is behind, and it is above. uThixo osinqinge ngenxa sonke mawananele la mazwi, osiyoxola ehlala emazulwini, ingahamba nami kulo nyaka esingawazi okokubana usiphathele ntoni. Kodwa mna ndazi into enye, okokubana uThixo abantu bakhe uyababiyela, uyababiyela. Le idea yokujikelezwa yokungqingwa ithathwa kwiconcept yakudala. Izi-families ezazizisityebi zine-vineyards zazithi xa seyikhulile ivayini ibiyelwe ukuze bonke abantu abafuna ukungena kuyo, yayibiyelwa ngameva. Ameva akahlaba abantu abangaphakathi, kodwa ihlaba abantu abangaphandle. Bonke abafuna ukonzakalisa inga banganyathela phezu kwameva batshibilike, ngoba uThixo usirhangqile. InguThixo angarhangqa aba bantwana ngomlilo, sithi zonke izinto ezizawusondela kubo, athi uSathane nemikhosi yakhe xa isondela kwabantwana, umlilo kaThixo bajikelezile, batshe bangasondeli kwezi ntsana. OKristu Nkosi yethu, amen. Nabantu bakho Thixo.